Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor zati báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorá beggúnoré ruza mubarek. Aziya de asé Bormár hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Aziya 19 tarík, 2 mac, 2026. Bormá sorkarottú báiyain bicí moza óigiyoi ehón. Bagi bicí ónor zoriya. Ehón de asé bagiye bagiye maramari di tará tará moriyóre de asé Bormá sorkaror faida ór. Yián second hand hoó de yiánor mazé de asé, Palermo hoó de yiánot bicí maramari óiye 17 tarík lóti, bagi ókkol loi. Te inoré onorá céc forzonto cangori incállah buzái hoóim, onorár hañsé ekká request, onorá céc forzonto saiba buli, te onorá soón. Te mor báiyain, Bormá sorkarolla ki mozar kaháni soón. Edde attú Sopru, Aikkaf, baade second hand, zeçé zeçé lorai eriya Mandalay óite, héçe de asé Bormá sorkaror militeri ókkole ehón bicí hótara hámla gorónor zoriya tará annain gorér, zaga zaga gáñthi ókkol plane loi farer. Ei yián loi faronor zoriya tarár militeri ziín loraittu zar Rengun mazé, taráre de asé bicí fulor sora ókkol diyóre de asé bicí taráre kusu gorér, ar de asé radu ókkol barái der. Ar edde attú second hand or mazé zibá BNRA buli hoó, Bormíyan zati asé, Palermo mazé, hítara loi de asé NUG baade ar uggúa de asé Tolera Appe, PDF, iín beggúne mili de asé, tará loi bóle 17 tarík lóti háñsina lorai óiye de, einla lorai de asé bicí hótara óiye. Onorá ottúyó soón gáñthi ókkol Bormá sorkare loi féler din. Te tará tará maramari óiye de héçe drone estemal goijjé, launcher estemal goijjé, mani taráttu ziín asé iín estemal goijjé. Tará maramari di de deki militeri sorkare zaiyóre plane loi hámla goijjé. Din ítarattu bicí luksan óiye bóle, bicí moijja óiye. Toi moriyóre de asé, bicí háráttu moijja BNRA hoó de, Bormíyan zati hoó de híin, second hand or mazé Palermo hoó de yián eriya. Toi aijja 18 tarík forzonto, 19 tarík forzonto bicí tará din ítarattu luksan óiye bóle. Kiyólla edde attú militeri sorkare aiyóre de asé plane loi mari diyé de. Toi itará de asé zinta dóri félaiye bóle NUG r fartittú BNRA r gurupor. Toi dóriyóre de asé bicí luksan ókkol óiye. Toi Bormá sorkarolla yián bicí faida óiye. Ar de asé Bormá sorkare fara fara oinder, plane loiyóre hámla gorér, jet plane loi, baade nevittú hámla gorér, héilla hótara obizan solar. Rekan Brinito, baade second hand, Pokudain, beggúlla héçe, Mandalay tóite. Iín héen mozar kaháni báiyain. Te arekkán hóbor ainnon de onorá, añára Rohingya maa boinain beggún de asé, kessú Bormá sorkaror átot dóra hár, kessú Mog bagir átot dóra hár, kessú de asé Bangla sorkaror átot dóra hár. Bangla sorkaror átot dóra hár to híin to alhamdulillah eri di féle. Toi soón gelde háliya yó de asé, Teknafottú RAF e adde fulice obizan solaiyóre de asé, giyattú dóri félaiye de. Tará to eri di féle. Toi Mog bagi adde ziín giya Bormá sorkaror átot dóra hár, beggún nizzaton óite, zulum óite cíkar óiyóre baade ziyól haçiyóre aforé. Te ó báiyain ókkol, Malaysiar mazé ki asé de engori beggún maa boinain zam mari zargói de. Te añárar maa boinain de einla einla mazé baf báiyain Bormár mazé lorai goittó zaibolla de no táibo bálla, beggún héinla gorí hálot át kessú, doriya kessú, baade sorkare kessú einla einla furai félaibo. Bangla sorkare dór de iín to góre góre barái der. Toi oinno bidini rastore dór de iín de céc gorí féler. Añárar Bormá sorkare adde Mog bagiye dór de iín de céc gorí féler. Ziín juan juan maiyafuain asé, iínoré de asé nizzaton no goríbo. Báiyain beggúne ki gorí buzí soóna, Malaysiar mazé ki raikké de engori onorá beggún dec báñgiyoré zor goiddé. Añárar ki háir honodin no táibo nái? Añárar maa boinain beggún de doriyat dhufi mori zargói báiyain. Einla óile de añárar koum hótom ói zaibói. Beggúne ki goríyoré, sobor goríyoré, eilla doriyat zam no maribálla kucíc goró. Ehón de asé agagura nevi ókkol, bodhar ókkol gorom. Eén thaim mazé zor dói tákile, dóra háile bosór tiya ziyól haçon, niducír mazé ziyól haçon. Te onorálla buli hóbor gán ainnom, mor báiyain beggúnottú bála laile, mor ar bái sai farban share gorí diba. Fottí hóbor uçí mattó saito mone óile onorá mor page ore follow gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.